Kan ka Manong Roger. Manong Roger. Kan ka Manong Roger. Pangibinglayan iti kapadasan a makaited adan. Ken ka Manong Roger. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Manipod iti Triple R Productions. Isagot kada kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel. Ti pakasaritaan ni pagayam tayo a Liberty. Ti Tugigaraw Cagayan. Ngayon pare di script ni Nestor Marcos. Kumusta kay amin dita Tugigaraw Cagayan nang runa nagiti mangsubsubaybay kadagiti drama tayo nga anaraar tinamnama. Una daytan kaka ken daytoy ken ka Manong Roger. Kastoy tilinaon ti surat ni pagayam Liberty. Ken ka Manong Roger. May saa karagiti naaddaan iti parikot as saan ko akabaala na solbaran. Isot nga po na ngayon ka mangkuken ka. Tabareng masolusyonan da iti aparikot ko babaen ti balakad mo. Kastoy man tinangrugyan ti amin. Hello, Leo. Namnamam Liberty, agkita tanton iti mabiit, kat iti panagkita ta, kidawakton ti imam karag iti dadakkel mo, tap nagkalay satan. Agyaman ak, Leo. Sige nga rodon, sweetheart, sumre ka kun iti trabaho, bye. Bye, sweetheart. Asino manen, di kinasari kami ti cellphone iha. Di ka di manen boyfriend mo, adi mo pa inakitkita iti personal. Wan, Papa. Disidido ka ka din, iti boyfriend mo, ngay isot pakikalay sa... Wan, Papa. Saan mo pa nga am mo? No, anya talaga, ti kinatao na iti lalaki. Nasingpot ni Leo, Papa. Saan mo may baga anasingpet? Tadi mo pa'y matnakitkita iti personal. Cellphone lang, ti pagsarsaritaan nyo ano ah. Uray cellphone laang, Papa. Masiguradok anasingpot kan adaan iti nasaya at akababalintay ayatak. Sa dino ka niya talaga ti ayan na diya lalaki. Adda iti abroad, Papa. Sa dino nga abroad. Diyak amo, Papa. Di namot kayat nga ibaga no niya apagilyan tayan na. Apaya di na kayat nga ibaga. No talaga nga adda ijay abroad. Papa, saan mo kuman a kwestiyonaran dayta? No apay adi na kayat nga ibaga? Iha, maburburtsaan kami kini papam. No kasanot, panakainlab mo kini Leo. Idinto, tadi mo pa'y matnakitkita iti personal. Mama, saan niyo kuman a kwestiyonaran ti marikiriknak nga ayat para kini Leo? Uray kat dandanin ti panagawid na dito Pilipinas. Kat no sumangpet, agdiretsyon to kano dito balay. Anya, Wan, Mama, iso nga urayan tayo ti sangpet na. Hello, Leo? Nakatawag ka man? Sweetheart, adda akong diti airport, adda akong diti Pilipinas, Agpaiso, Leo? Saan ka kadingagang angaw? pud mo ti ibagbaga. Uri ag video call ta, takita, talagang adda diti airport. Alaman? Lukataman ti kamerang? Okay. Oh, data, makitam? Uwan ngagpaiso. Adakan dito airport. Wen, ket mapana ko iti terminal ti bus nga agturong dita lugaryo. Nakapagkita tamutlangan iti personal, sweetheart. Okay. Si Mang Petan iti Pilipinas ni Leo iha. Wan, Papa. Adan iti airport. Kat kuna nang agturungan iti terminal ti bus nga agturong dito lugar tayo. Dito'y balay tayo, ti pagdiresyon na. Isumot ti kuna na, Papa. Maguray ka. Di mo taga Palawan. Wan, Papa. Iso ti probinsyada. Ngam, napaklandamot laang Ilocano. Taga-abra ka no ti inana. Idinto ta taga-Pangasinan mo ti amana. Kasano nga ron ti panakaipadpadda iti Palawan?
Adda ngamin kabsat ni papa na ijay. Iso tinangala kadakwada, aging nga ing kadengdang agnagdan sa jay. Kasta ka di. Ano matgaya man ti amo may papaniti pamilyada. Naasam ngamin ni Leo nga gistorya may papan iti pamilyada. Iso nga adot amo kun may papanken kwa na papa. Iha, nasaysaya at kumamutla ang nuye balay da Leo ti pagdiritsuan na. Tano kayat mati umay dagiti naganak na ti pumasyar ditoy? O di urag kukuyog danton nga umay. Jackman amoy ti radya lalaki mama. Excited una yan ang makakita kanya kiti personal. Iso adito'y balay ti kayat na pagdiretsuan. Anya ka di ti plano yu kas pangarigan. Ta agsarita kayo iti sangon-sango kini Leo. Punana mo takidawon nanton ti pamalubos yu kini papa. Iti kasta, agkasar kamin. Matlagayam. Di nasaysaya at kumangarod no nagdiretsyo iti balayda. Ta ikuyog nanton dagiti naganakken kwa nang umay ditoy. Bayan tayo latan mama. Siguro, amumot nga tan dagiti naganak na. Adito'y balay ti pagdiretsuan ni Leo. Ungaya mama, siyak tulatan ti mapanmang sundo iti nagluganan na abas. Ay, nakadanon tamutlaang kat addatan dito'y arubayan ti balay mi. Nagdaras ti pan nakadanon ta dito eh. Napartak ka ngamin nga agmanay ti kotse. Nasanayak nga minan, sipod pa'y teenager ak. Nagdakkel gayam ti balayo, Liberty. Saan mo't unay? Ang mga nudakdakkel ti balay yung ti balay mi. Dakdakkel to'y balayo, sweetheart. Saan kumaday ta ti topic ta? Ala, umunod tan tagur-urayan da papakan mama. Ragsakan kami, tayo ti kabaudyanan na. Mamamu na kamutlangan iti personal, Leo Iho. Isumutla nga na inlab ti anak mi ken kata nataer ka iho. Kasla artista. Makita yung mama? Di napanik na kanyon ahos to ti bagbaga kada kayo anagwapo ti boyfriend ko. Wan iha. Mamati akon anagwapo ti nobyom. Agyaman at tita. Anyang aron ito ti planom na nagapagkita kayo ni ti personal ka ni Liberty, Iho. Kas nakunakken ko na idi. Kaya't ko akid dawanan ti ima ti anak yo. Kaya't ko ngagsimpa kami kuman iti kabiita na panawan. Kasta ngagpaiso papa. Si papalubos kayo kadimat lang, tito, tita? No, naitati kayat yo adwa. Saan da kayo alapdan? Nauray na kami, kaya't mimagten amak ya asawa ti anak mi. Agyaman ak tito. Nakasaysayat kayo talaga. Makita yung papa? Mapanik na kanyo itan anasingpet ken nasaya at atao tinobyok. Awan nga ta, ti ilimlimod na, iha. Ha? Apa yan sa uyo ti kasta papa? Gaputa isumat latan ti makitultulag ka na tayo. Nga uray nawaya kumamat nga awagan na nagiti dadakkel na. Tauray cellphone lang kat makapagtutulag tayo latamad ko ba? Papa, addan iti husto nga edad ni Leo. Kabailan nan tagdesisyon na bukbukod. Uray si ka, adan ka maternity gusto nga edad. Kaya't mo asawan, gaputa lalakay kan babakit kayo. Di yun kasapulan, ti pamagbaga, wano panarabay mi, anadakkel yun. Saan mo ta kasta papa? Amo miha, tinapudno na kaslada pa nagduwa-duwak ka ni Leo. Ha? Apay papa? Madlaw ko kat kasla managiliman. Panagrik na kaslada kalkaluban na. Iha. Natulag tayon ti kasaryo kini Leo. Amo nga tandag iti agbalin nakatugangam ti amin. Intawag kun kunana mat mama. Kat anya nga ron ti kunada. Makaumay da, inton kasaryo. Saan ka no mama? Ita anya rason. Saan da mapanawan ti kalukluk at ang negosyo da?
Saan mo tamawan? Oray no panawan da, ti kunada negosyo da. Di daman la may sakripisyo. Ti umay mang saksi, iti panagkasarte anak da. Diyak mo, mama. Agam si papalubos na kadimot laeng. Mga sawan ti anak da. Si papalubos da kanumat, mama. Puro kano, timang magagkukan ka iha. Apay, di mo nakasarita, nga oray iti cellphone laeng dagitagbali na katugagam. Saan pa'y, mama? Apay, saan na kayat ni Leo agsarita kayo kadagiti dadakkel na? Bayan nyo latan, mama. Adan tulat tagundaway ang makasaritak ida. Ay, pudnod sa mo ti atap ni Papam. Nga day limlimod ni Leo. Anya kumamot nga iti limod na, mama. Diya mo, nga madlaw mat at talaga ama nagilimod ti boyfriend mo. Dandanin tinaitudingal daw panagkalay sayo, Liberty. Leo, talaga kaliya sana makaumay da abalayan? Saan ka no, papa? Anda ka di guradakil ka? Awan, papa. Anya matanday ta sa ludsudyo kin ni Leo, papa. Kapunta ka sila awan patig ni Leo, kanang iti pakaikamangam. Bayan nyo, papa. Awagak to ida. Kat ibagak, nga oray may salaang to may kadakwada amang saksi iti panagkalay sa amin kin ni Leo. Rebang na lang atin daran na itinaganak mo ti kasaryo, iho. Amangan mo't no da pa kakumikuman da, papa. Saan mo nga irasonal, Liberty? Kayat ko ang makita na itidadakkel ni Leo. Leo, pangaasim ta ikarigatam ngamin nga lukuyan dagiti naganak mo. Nga umay dumaray ti kalaysata. Tapno awan ti masasao dagiti naganak ko. Bayan, taawagak tumanan ida. Itan awagam ida ta siyak ti makisarita. Anya? Napamulagat kamot itinay bagak. Wenno, talaga nga dailimlimod mo. Ha? Awan, Liberty. Pues, awagam nga rudon dagiti naganak mo ta kasaritak ida. Sige, awagak. Lubat mo to'y cellphone ko. Malas. O kat i-charge mo, Kat awagam to ida, ta siyak ti makisarita kadakwada. Sige, tanyente. Pagyaman ak na matulungan na. Okay, bye. Papa, asino di kunayo at tinyente? Kwa iha? Pulis lakit di di kinasarita yo, papa. Saan? Saan da ko napaglibakan, papa? Nalawag tinangag kong embagayo, tinyente. Adda ka di pa imbestigaryo itinalimod, papa? Apay, nakarupangat ka iha. Masurunak kini papa, mama. Apay, anya ti kasuron mo kini Papam. No kaano pa'y adandanin tinay kadengal daw ti panagkalay sayo kini Leo. Iso pa'y mo ti tataod ti sanyo apag kinaawatan kini Papam. Ada kinasarita na iti cellphone, mama. Kat nangag ko ti panangibaga na iti tinyente. Pulis lakit di kinasarita na. Anya ko ba no pulis? Dati mo ta pulis ni Papam? Kat ado dagiti gagayom na a pulis nga dapay laang iti serbisyo. Sa balit aday ti panunot ko, mama. Agat atap ka? Nga dasan anasaya at ngar aramidon ni Papam? Kasta ka di? At tapok akas laada pa imbestigar ni papa itinalimad. Sino kumabot? Diyak lang mo. Ngam sapay la kuma. Tasaan at tinobyo. Sweetheart, mapantan. Anya ka di manan tilakad nyo kanileo, iha. Ingka magibunong iti imbitasyon kadagiti agbalin aninong kaninang papa. Ala, nasayat nga ron. Total dandanin ti kasaryo. Mabit lang, papa. Adamatan nawagak a pulis di tarwar. Nagati gagayem ko a pulis na kita. Inawis ko ina dito balay, agjajaming kami man ba?
Nabayagan na din na udi a panagdadangkay mi. Masitan ti Santa na ibulong nga imbitasyon kadag itagbali na linong kan linang ta, sweetheart. Ilapastan. Saanan, sweetheart? Agawid tan. Mapantan iti nang iparadak iti kotse. Anya? Ni apay. Adda pa'y mo't la ibubulong ta. Ilapastan Kaya't kung ti agawid, kasla madandanagan ngamin. Anya kung matipagdandanagam. Saan ang mapunas iti panunot ko ti kadadag iti pulisi di balay? Itay sakbay arimorta. Iso nga gawid tan. Inton maminsan manan nga ituloy tati agibunong kadag iti imbitasyon. Nasaya at nasimangpet kayo, Liberty. Leo. Apay papa, kan ayan nang dagiti pulis asang iliyo. Di mat agjajaming kayo kuma? Saan? Imay na lang imbaga ti resulta ti investigasyon da. Ha? Adda pinaimbestigaryo ti nalimad, papa? Adda. Sika. Anya? Ha? Iti kadam niti balay. Nadlaw ko akasla adu ti limlibad mo kada kami. Nang runay ti anak mi. Iso nga impacheck ko ti background mo. Papa, nasingpot ni Leo, kas makita yumat. Daita ti amom. Ngam nagkamali ka iha. Taday to'y alalaki. May sa a rapist kan kriminal. Karuror na lang ti pagbalutan. Anya? Saan, papa? Saan apod no data? Pudno, nakapatay. Napanagnakan iti korte babaan ka nagiti naidatag nga ebidensya nga adda ginundawayan na iti ababae sana pinatay. Pudno ka di? Leo? Pudno, Liberty. Nagbalbaliw akon. Naikaro kon tinagbasulak. So ang nakarawara kon iti pagbalutan. Diyak kayat, amay sa kriminal kan rapist, di makaasawa. Iso nga'y tamat lang, agsina kayo. Saan da kakayat a para iti anak mi? Ha? Papa, ay ayatak ni Leo. Sa may sa, adon ti makaamong umadanin ti kalay sami. Saan nyo kumamot a kontraan ti umadanin a panagkalay sami, papa? Saan kuma? Manong Roger, gapo itinaduktalan ni Papa a background ni Leo, saan anatuloy ti kasarmi. Nagawid ni Leo iti lugar da, ngem saan anaputed ti komunikasyon mi. Aging ga ngayon singasing na asaklangan ti dumanon iti Palawan a lugar da, ta ijay kano ti pangituluyan mi, ti saan anatuloy a kalaysami. Anya ti aramidak manong, pangaasim tabalakadan na. Ito'y nagsurat, Liberty. Pagayam Liberty. Agpaiso ti kunada, abulsek ni ayat. Tauray anya ti kinatao ti ayatem kat ilaban mo pa ilang. Ngam kaaduan na kat maitib kulda iti kamaudyanan na. Saan ko mga rod ngagdardarsudos ti pusom? Saan mo ngay palubos sa makulaapan ti panunot mo, gapulang iti marikriknam nga ayat ken ni Leo. Saan mo ang mapabasol dagiti parents mo, no di da kayat tinubyom, tamalaksid ti basol anak ibaludan na, awan mo't may parang naanaganak na. Awan pa kaamwam, no anya talaga ti pudpudno a kinatao na. Narigat tag sagmak pagayam. Saan ka basta mapan iti lugar da siksika? Nang runa ket bad record matinubyom, ngam ket di kunana mata nagbalbaliwan. Narigat mat nga rod, ahos gaan tayo tinagbalbaliwan. Ngam, narigrigat tag sagmak. Total ket awan pa'y mat tinapasama ka na kayo. No talaga anapudno ken kanileo, ken no talaga anagbalbaliwan, paniknakan na dayta. Mabaen ti panangikuyog na kanagti naganak na. Wano kasit ga nakabagyan na. Tapno mapaneknekan na ita. Ken uray naging nadayo kayo, may panekneknaken ka nga isuk at mapagtalkan, makapagibtor ikanyaman alaped iti relasyon nyo.
kas iti saan apan nakatuloy ti kasaryo. Ulitek pagayam, no interesado ken kanileyo, iso ti umay di talugaryo akaduana dagiti dadakkel na, ken kakabagyan da ang makisarita kada kayo. San kat asika ti mapmapan iti nagadayo nga ayanda. Maawatam kumarang iti parents mo, no yagir da ka iti pakaisagmakam. Ala, panawan ti makaibaga, no da kayo talaga tiyag kagasat, no dumteng to mabaan ti saet, wenno panagpursige ti nobyom. Ditan papagayam tinagibusan ti pakasaritaan ti pagayam tayo ani Liberty ti Tugigaraw Cagayan. Ngayon para iti script ni Nestor Marcos. Dito'y drama tayo, ken ka, Manong Roger. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.